amigos de YouTube, ¿cómo están? Os quiero decir que estoy con mi hermano de Clan Daisy, la aula de Raimundo. Y no tengo idea qué podemos hacer hoy. Bueno, hoy día podemos hoy día iremos a todo el rato a estar con mi gato. Vamos a levantarle y vamos a darle su yogur. Y bueno, vámonos a la cámara. Ya sé, y vamos a hacer un challenge de 24 horas con gato. Y estaremos acá con Michiro. Y aquí está Mito. Y vean, pues, ponte un poquito más aquí. Y Clan. Y bueno, pues, Declan, sostén la cámara, por favor. ¿Puedes agarrar la cámara? Agarra la cámara, rápido, que se me cae. Ya, agárrala, por favor. Y ay, agárrala así, agárrala así. No pongas tu dedo acá. Así, agárrala, ¿ya? No, pues no. Bátale. Agarra la cámara, por favor. No apretes nada más. Y bueno, aquí con todo y vamos a pegar. Aquí está mi toncito. Está lindo. ¿Se nota? Qué caliente ese lugar que duele. Declan, muéstrame a mí muéstrame. Mira. Tu carta de niño. Quiero mucho. Mira, ponlo para abajo. Vean. A ver si hace. Vamos a ver dónde va este gato. Y vamos a perseguirlo por 24 horas. Ahorita como es de tarde. Son las 2, una así, 12 así. Es temprano, aún no comemos nada. Ay, chicos, no. ¿Qué pasa? Pueden ver. Entonces yo. No le toques ahí. Declan. Y bueno, Flash. Activar mi Flash. Tengo que activarlo. Declan. Y bueno, estoy activando mi Flash. Ahora puedo mostrarles a este gato tan lindo. Y bueno, me voy a ir a la sótano de arriba. Ahorita nos vemos. Bueno, ay, caray. Aquí estamos en la sótano de arriba. Ay, caray. Ay, que no puede ver a mi gato. Ay, no. Creo que se fastidia. Hijo, ven. No hay nada para comer, puestoncito. Es color más. Sí. Todos dicen que es azul, pero no. La verdad, mi cámara está azul. Este gato, la verdad, es color plomo. Mira. Plomo. Nada. Nada. ¿Qué nada? Oye, niño. Oye.